前のあとかいとかを発音した後、一旦ストップして、で、あとは後ろをまた続けて発音します。で、例えばですね、マアフという単語なんですけど、マーフじゃなくて、マアフですね。マアフ。うん。はい。マーフじゃなくて、マアフとか、そういう正しい発音の仕方が、その通りですね。はい。で、あとは、ちょっといいなんですけど、ほどそんなにないんですね。ティファニー先生。ちょっといいの形は、普通は、ですね、カジュアルな、会話の命令形として、よくあります。で、命令形っていうのが、してくれっていう、意味ですね。いいとか、例えば、beliin とか、chariin とか、後でちょっとウォーミングアップに出てきます。じゃあ、ここまですいません。質問ありますか？大丈夫ですか？はい。じゃあ、早速、ウォーミングアップ。これなんですか？大丈夫です。はい。ウォーミングアップ、してみましょう。はい。じゃあ、一回私から、saya dulu yang coba contohkan ya, Tatsuno Shims ne. はい。で、ところです。はい。maaf, taat, saat, baal, kepekaan. もう一回できますね。maaf, taat, saat, baal, kepekaan. はい。いいのところ、ちょっと読みます。diikuti, diiringi, beliin, matiin, cariin, cuciin, diikuti, diiringi, beliin, matiin, cariin, cuciin. Hai. Bagaimana minasan? Daijoubu desu ka? Oke. Hai. Oke, silakan Tiffany Sensei kita coba latihan satu persatu. Silakan tunjuk. Baik, oke. Kalau begitu, berapa kata ya bacanya? 4-4 saja cukup mungkin ya? Boleh, ya. Oke, baik. Kalau begitu, saya pilih ya. Yang pertama dari Toshi-san. Ya. Sebentar ya, ada yang masuk. Oke, Toshi-san kalau begitu baca dua kata atas, maaf dan taat, sama diikuti diiringi. Hai. Maaf, taat, diringgi. Oke, baik, bagus sekali. Maaf to taat wa oke desu. Totemo yokata to omoimasu. Diikuti. Diikuti. Oke, bagus. Lalu diiringi. Saki wa nanka cotto diiringi ni kikoemashita ne. Diiringi. Diiringi. Ji no hatsuan ga nashi. Hai. Diiringi. Mau ikai. Diiringi. Diiringi. Oke, baik, bagus sekali. Oke, terima kasih Toshi-san. Hai, terima kasih. Hai, tsugi wa Fumi-san. Ya, Oke, Fumi-san, yang mana ya? Baal sama kepekaan, lalu cariin dan cuciin. Sumimasen, saat atau baal? Baal kepekaan, dua bawahnya. Saat wa mada desu. Suka. Oke, Sumimasen. saat baal beliin matiin. ya. Saat Baal beliin matiin. Oke, bagus sekali. Baal sudah bagus. Untuk saat wa Fumi-san, saigo no ti wa desu ne, saat ni ikimasu ne, saat. Saat Oke, 完璧です。で、beliin
beliin, Oke, matiin. matiin, ちょっと、に聞こえましたね。beliin, matiin. Inじゃなくて in ya. Beliin, matiin. beliin, matiin. Oke, baik, bagus sekali. Terima kasih, Umi-san. Kasih. Oke, selanjutnya Ryota-san. Hai. Hai. Kepekaan. Maaf. Cariin. Cuciin. Oke, baik, totemo yokatta desu. Untuk maaf bisa baca sekali lagi? Apa? Maaf, maaf. Maaf. Oke, maaf, bagus. F-nya sugoku kirei deshita. Atau kepekaan. Kepekaan. Kepekaan, bagus. Cariin. Cariin. Sekali lagi. Cariin. Oke, cariin. Cuciin. Cuciin. In じゃなくて in ya. Cuciin. In. Cuciin. Cuciin. Oke, baik, bagus sekali Ryota-san. Terima kasih. Terima kasih. Oke, selanjutnya Soichi-san. Ya, Oke, baik Soichi-san. Taat, saat, sama diikuti, diiringi ya. taat, taat, saat, diikuti, diiringi. Oke, bagus. Bagus sekali. うん、完璧です。saat と taat はとてもや、良かったですね。Oke, terima kasih Soichi-san. はい。次は、ゆかりさん。はい。 Oke, baik. Silakan dibaca. Baal kepakat kepakan Oke. baliin matiin. Oke, baik, bagus sekali. Untuk Baal, mau yonde moraemasu ka? Baal Oke, Baal. Baal 最後は R じゃなくて L や。Baal. Baal Oke. Kepekaan. kepekaan Kepekaan. kepekaan 最後は、まだ、かんに聞こえましたね。かあん。Kepekaan. kepekaan Oke. Beliin, beliin matiin. matiin. Oke. 最後の N はちょっと難しいかもしれないですね。まだ、に聞こえましたね。Kepekaan, beliin, matiin. Matiin bisa sekali lagi? Matiin. matiin Matiin. in Beliin. beliin Oke. またちょっと、に聞こえましたね。じゃあ、untuk kepekaan bisa sekali lagi. Kepekaan. kepekaan Kepekaan. kepekaan 下の先のところはですね、上に、もうちょっと力を入れて上につけますね。kepekaan. kepekaan Kepekaan. kepekaan Oke, baik. さっきよりは少し良くなりましたね。N の発音をもっと練習してください。ゆかりさん。はい。Terima kasih. terima kasih. Oke, selanjutnya インドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、
学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで、様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても、後から動画がいつでも見返せます。でも、一人じゃ不安。そんなあなたも安心。JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。学習コンテンツ。多彩なコンテンツを手軽にオンラインで。リスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。初心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろたくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。